E parti ku e Konsul General a informá mi, ku mi ta kere ta hopi importante, ta ku tur ehersisio ku wòrdu hasi den e espasio aéreo dor di avionnan militar merikano lo tin nan transponder sendí. E transponder ta krusial pa e otro tráfiko por sa unda tin moveshon di aviashon i den e kaso aki mi ta kere despues di loke a sosodé en todo kaso a disidí pa sigurá e espasio aéreo sigur ku e transpondernan lo ta sendí i esaki sigur ta duna un comfort tambe na tur esnan ku ta responsabel pa e espasio aéreo. E kontaktonan ta kontinuo, nan ta bintikuater shete i nos por bisa ku entre otro e tema aki ta un tema ku kontinuamente nos ta haña briefing riba dje i awe atrobe bo ta mira ku e resultadonan tambe di envolvimento di Reino. Mi ta kere tin bes nos tin diskushonnan ariba Rijkswet etcetera i hopi biaha mi a bisa ku nos ta bendishoná ku nos ta parti di Reino. Imaginá boso ku nos tabata un isla sin e tipo di protekshon ei, nos lo ta un speelbal den un mundu bastante turbulento. Nos ta parti di un Reino Holandes ku tin logicamente su relashonnan diplomátiko na ambos banda tambe por sierto, i den e kaso aki bo ta mira kon e tin su rendimiento ku tin kosnan ku ta sosodé pa kual mester pidi atenshon di un grote mogendheid manera Merka i bo ta mira ku Hulanda su postura i su entrada diplomátiko ta hasi ku di biaha tambe pasonan ta wòrdu tumá pa trese en todo kaso e siguransa ku algu manera e espasio aéreo ta wòrdu mihor sigurá i e echo ku ta bisa awe ku e avionnan aki lo bula ku transponder sendí obviamente ta un mehorashon hopi hopi grandi i mi ta kere sigur e liñanan di komunikashon diplomátiko ku tabata tin e último dianan por a yuda den e desishon.